My brains in a building. Leswiya mi ndlisa swona mani loko mi hleka ni bele ni nkulungwani a ri yeriye eneji liya mi tirhisa yona mani loko mi hleka yi ku finally I found the one for me. Bomama mikulungwani, bokokwani swivuvutwani, bopapa makwelakwela, mwe vantshwa mi cinacina, bomatala wanan muka celebrate with me. Finally I found the one for me. It wasn't easy to find the one for me. Ni kombela hi bela swivulavuri leswimbirhi mavoko. Loko ho tirha hi ndlela leyi, ntirho lowu wu ta tsutsuma. Na mina tanihi mufambisi ni ta ri ku dyeni ka karhi. Number 7, worked by Uncles Leslie Jack Nkuna. Risimu leri ri fambisa n'wina. A hi yimeni hi cina ko va ku tsaka ndzeni. Leswi Jack Nkuna i nkarhi wa n'wina. Sukeni hi yima hi cina. Sukeni hi yima hi cina. Ku sungula ta koka mufambisi lowo xava swangasi Angosa lesa vafundhisi ka hinkwavo va nga kona, mufundhisi va makwerhu nkulu a swi tivi ku va ta ta swi vurisa ku yini. Ni yimele vakokwani mara se sweswi swa ni nonohela i nkuna ntukulu i ya ka nkuna i teke hi malume wa yena, se swi nga leswi ma swi vona musi ku nga ta ku humelela yini. Se mara swi ri tano, vafundhisi va mina na mi losa na mi vona exikarhini ka hina lava sukaka Mhlaveleni na lava mufundhisi Hlungwana loko se va tsutsumile hikokwalaho ka mintirho ya vufundhisi. Ya ta losa maxaka hinkwerhu lama nga kona exikarhini ka hina. Vo tala ku sweswi se ni sungule ku penda hi mhaka ku hi ye mani yoya loyi. Va ku hi ye mani yoya loyi wo leha loyi. Loko mo languta n'wexi wa mina ni languta na n'wexi wa ntombi liya mi ta swi vona timhaka ta ku na fambisana nyana. Or ku ma va mi nga swi tivi hi mina loko ni yise xexi. Okay, I wish loko ku ri ku vulavula ka mina namuntlha a ni vulavula makwerhu wa mina John a va ri kona. Na tshemba timhaka ta va ta va tsakile ngopfu. Loko ni nga vulavula loko mhani wa Masuluke ntombi ya ka Khosa na bava wa mina Freddy va ngheneza a va ta a ta va va tsakile swinene. Kambe ni vulavurisa hi leswi va ka va nga ri kona. Nakambe loko sivara wa hina loko va vulavurisa leswi va ka va ri kona va ta va tsakile ngopfu hikokwalaho ka ntombi ya vona. Hina tanihi vakokwana va ka Nkuna ndzala i endle swa kahle, yi feke ka mepe. Leswi kahlani vanhu vo tala va tiva timhaka ta ku ni munhu lowu wa rhambu leriya ro oma. Mara yimani ni vula leswaku namuntlha ni xidudla loko ni yimile laha hikokwalaho ka leswi nga endla swona. Ndzi tsakise hi mhaka ku loko va nga va i karhi va vulavula timhaka ta ku loko mukon'wana va karhi va vulavula va ku hetelela hi ta kota ku hi lulamisa hi ta hi ta nyika correction ya leswiya swi nga swi lava swi onheka se sweswi va swi lulama. Mzala loko vona vanhu lava hinkwavo lava sasekile ni twe ni jeleza nyana namuntlha loko ni fika ni nghena la ni swi vona timhaka ta ku impela a wu nga endlanga kahle vanhu lava a wu va tsone mucato a va tsonile ku tsaka. Loko wo vona namuntlha hi vona vanhu vo saseka ko va nga swi vonaki kahle timhaka ta hala mafasere ma ku ma tele ngopfu na timhaka leswaku a ku na layini hikokwalaho ka ku hlonipha ntirho wa wena lowu nga wu endla. Vatukulu va mina leswi Nobi a nga swi endla onge kahlani namuntlha hi ta kota ku ya hi dyondza dyondzo na n'wina loko ku ri ku ku na kun'wana la ku nga duvuriwa kona a swi khathaleki hambiloko na ri 3 wa switlangela hambiloko ku ri na 5. Wa tlhela hi kota ku va hi endla swa kahle ivi ti ta fika nghena na munhu wa wena va ta fika va khongela vafundhisi. Minkarhi yo tala kahle va tala ku va va vula timhaka ta ku vanhu va ku ku na nkateko loko vanhu va ku va nga humangi kahle leswin'wana hambiloko leswi swi nga xiswona loko ni langutile from 2013 i tile Mavutani a ta ta fika va a tikomba eka Zitha. Ni nga ri loko na ha vulavula xivongo lexi a ni mi tekeli hansi va va big family ni mi tekela enhlokweni swinene. Vuxaka bya hina ma swi tiva leswaku byi byi kulukumba swinene a ni swi tivi ku nga ta vulavula yini. N'wana wa sesi u tekiwe kona, un'wana a teka kona, un'wana sweswi hi loyi kahle swi se sweswo a ze ni vulavula kwala xitandini xexo lexi. Se vanhu vo tala swinene va fika va va hi tiva. Se hi swona leswi mi endlile ntirho wukulukumba hikokwalaho ka leswi nga swi endla. Kambe na ta vula mhaka leswaku eka n'wina vatukulu a hi kokeleni namuntlha la. Kereke hi yona leyi kotaka yi tswalaka leswi. Loko ku nga ri na kereke swi nge humeleli leswi nga la namuntlha sesi wa n'wina a nga kota ku va humelerisa swona. Langutani ku xonga vanhu. Langutani ku xonga. I tekele ka hina vakokwana wa kona. I tekele makwerhu lowu va karhi va vulavula va ku hi rixaka lera ro xonga. Langutani i tekele ka hina vakokwana va kona. Langutani na loyi nga yima leswi yime kusuhana na mulungu i light na loko a nga hi light i timhaka ta ku xongile namuntlha hikokwalaho ka siku leri u hi endlile i veke ka mepe sesi i vekile ka mepe na n'wina lavan'wana a hi kopeleni loko mo ka mi nga kopeli lexi mi lava ma kopela xikolweni va ta mi hlongola mara loko mi kopela leswi mi ta kota ku va mi humelela leswi swa koperiwa leswi A swo fika swa swi helela le mananga kahle a byi tanani mi ta mi ta fika mi kombeta vatswari va n'wina xuma. I believe sesi va mina va karhi va va kukumukile lava nga kona. Kambe loko yi sesi tata ku ni nga huma ka kahle va nga vonani. Ta ku ni yima na sesi. A va suka yima va kona na vona. Mhani va ka Mhlavele na vona kahle lava humeleli va ka se wa mina. A va humeleli. A kona ta ku va siku va fanele va nga ni nga va ni endle xoxo lexi kulukumba loko ku fika na nyama. Se hi kona sesi wa mina loko mi languta ku saseka loku mi tekele la. Hi van'wankulu va sasekile hinkwavo ka vona. Tanani, tanani, tanani va ta kota va ta kota ku huma na n'wina. N'wina vinyi va siku loko mo ka mi nga humeleli n'wina la swilo nkarhi wa swi onhekile. Tirhayisi ti ta va tikile namuntlha. Se hikokwalaho na ku ta khensa Xikwembu na ku ta laha ku nga na lexiya xa khamera lexiya. Hi sungule ku fika va hi holova le mutini va nga swi tivi leswaku i mani wa kusuka kwihi. Se hikokwalaho ni swi vonile timhaka va ta za va va jeleza van'wana. Na van'wana va khaya na van'wana va khaya xihlapani na va vona timhaka va jeleza. Se leswi nga leti tani hi na tanihi vakokwani hi kombela timhaka ta ku tsaka. N'wina vatukulu lavan'wana, hi tiseni kerekeni na n'wina hi tiyite ta fika hi bomba hi kutani. Namuntlha ni bombanga, a ni fanele ni te hi tinjhovo. Loko ni lo tiva ni va ta vanhu va pulana mapata laha, va ta va hlole so. Na mina ni fanele ni te hi tinjhovo ta mina. Ni nyume ngopfu namuntlha hi mhaka ka naka kahle. Kambe hikokwalaho ka ku tsaka hi timhaka ta leswi swi nga humelela, ni vula leswaku Xikwembu a xi va katekise. Rizada, na tshemba timhaka ta leswaku Ku tsakela ka mina ni tsakela timhaka leswaku va kota ku va va twa marito lawa. A ni tivi leswaku vanhu vo tala va nga teka tivhidiyo va tlhela va kota ku va ti revhisita va kota ku va va vona leswi nga humelela na. Mina a ni nga vula leswaku ntukulu wa mina hi lava n'wingi hi hlayisa n'wingi loko va ha ri kona ni kokani ndala kahle ni va hlayisa. Swo sweleswo i mikateko yo sungula leyi kumaka before ya vafundhisi. Loko wo hluleka kona i hlulekile. Wa twisisa ne? Sungula kokwala ka ka lava nga lava kahle lava va nga mucato na munhu. I nga pfuki na sungula loko va tekela hansi. Loko va tekela hansi swi lahlekile swa wena hikuva ka hinkwaswo swi ta ta swi ta hambanana. Makomichi ma ta hambana. Wansati kahle a nga hi nkuku a wu a nga ringi wansati. Hlonipha na nuna wa wena, wena a wu nkuku wena. Leswi a kona kahle wena va wa ku ringa wa hlola. Se na yena ntukulu famba i ya muti wa ka nkulu. Muti wa ka Mhlari liya fika va kombela leswaku i kurisiwile hi ntombi ya ka nkulu. Na hinkwavo lava nga kurisiwa hi ntombi ya ka nkulu loko u vuya vukati i endle leswi ngi ye yexe a nga dyondzanga ka va vasesi va hina a nga dyondzanga ka vakokwana va yena. Se famba i ya va hlayisa famba i va khoma kahle. Ni swi vonile leswaku wa swi kota wena. Ka malembe nyana ta maya a ku nge za va ku fikelela leswi. Hi va hlayisile. That's why va ta hi xikumu lexikulukumba, va ta hi xibazana, va ta ta vona siku leri, hikokwalaho ka ku va hlayisile. Ya na mahlweni va hlayisa i mikateko yo sungula nakambe ya vumbirhi i nga lahli kereke. Loko u lahla kereke i lahle swilo ka hinkwaswo. Ni kombela leswaku nakambe Xikwembu a xi katekisi tanihileswi va nga vula leswaku ku fanele kota va hi hlayisa ndhawu. Mina mavito mo saseka leyi ni lavaka ta mi profetela ni nge ze ta sungula tanihi kokwana. Leyi i mikateko leyi sukaka ka kokwana. Loko mo tshuka mi va tsutsuma mi nga yi kumanga mikateko ya vatswari, mi nga yi kumanga mikateko ya kusuka ka kokwana, mi lahlekeriwile. Se swi nga leswi nga ta ni vula marito lawa hikokwalaho ka vito ra n'wina. Loko ku ri va mi na project fana mi nga sungula project mi yi thya leswaku i khano khano hi leswi Calvin M Nobi fambani mi nga sungula Xikwembu xi va xi mi katekisa. Loko ku ri ku ma ha lava n'wana ni ku a mi lavi project wu thyeleni vito rero swi ma saseke ngopfu mavito ma n'wina. Onge ti Xikwembu xi nga va xi mi katekisa ivi ke xi mi nyika leswi nga ta ku navela ka timbilu ta n'wina. Xikwembu a xi mi pfune eku pfuxeni ka dyambu Xikwembu a xi mi katekisa. Eku hungutani a ku peleni ka rona Xikwembu a xi mi katekisa. Ka hinkwaswo leswi mi faneleke ku va mi swi khoma hi timbilu ta n'wina a swi humeleli. Fambani mi ya ma kateka, ma ha hi tsakisile namuntlha. Hambi loko ku ri va ri nga pela dyambu, a ka mina a ni ta vula timhaka ta ku ri perisiwe leswi hi ta ri laha hikokwalaho ka ntukulu wa hina la nga hi endlela leswa kahle. I sasekisile ntombhi. Famba ya sasekisa muti wa ka hina. Va nyika se na vujineri. Famba ya sasekisa muti wa ka hina. Loko ni yile ni va ni rhanga mina ni ni nkuna. Loko sweswi a ta ni nga ni kokwana la a vulaka marito ma lama mina ni sesi wa mina. Hikokwalaho ka marito ma lama ni kombela leswaku mi khomeleni swinene. Ni va vutisa leswi hi lehisa kumbe ku komisa hi mhaka ya ku tsaka, ni tsakile swinene. Namuntlha na hambi loko na nga twi nchumu ni xurhile hi mhaka leswi a nga ni endlela swona. Mi saseke swinene, Xikwembu a xi mi katekisi. Vapeni va voko va ha tshamise hansi. Hi nga dya nkarhi number 8 worth by siblings Simon Zitha na Joyce Mhlari nkarhi wa n'wina. Hoxi team hi tekele president hi ku tala marito hi va makwerhu. Hi ta rhurha, hi ta vona, hi ta vona, hi ta Nkomisa ndzi ku khensa ka mfundhisi Mambirhi. Ndzi rhandza ku xeweta vanhu hinkwavo lava nga fikelela laha kerekeni laha ntlangwini va ku tekiweni kana ka 6 na South So ni yime hala mahlweni ni yimela vamakwenu. So hi ri vamakwenu hi ka wena sesi hi khensa leswi nga hi komba swona ka siku ra namuntlha. I khalenyana se ni kusuhi na masiku lawa hi vonile vutomi bya mina. So ha khensa ku sukela kwale ku sunguleni. Hi kombela ku ri hi ya mahlweni hi hlayisana. A hi ta ku vamakwenu van'wana a hi yeni mahlweni hi kopela leswi sesi a nga swi endla na sesi a nga swi endla. Amen. Haleluya! Ha mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Alright, okay, it's fine. Loko ri teke hi chunyele hansi, va lava ku cina. Loko ri teke hi chunyele hansi, teka hansi, fast. I say rejoice. I say rejoice. I say rejoice in the Lord. I say rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I say rejoice in the Lord. Rejoice, rejoice, rejoice. I say rejoice, rejoice, rejoice. I say rejoice. Le ku ngopfu loko ni tshame laha ni vo mhani lava va cini va cina ku saseka mhani lava ye loko a ko va na va mhani va 10 vo fana na mhani lava va ka ntirho lowu a wu ta ni kombela mi nga haleni mhani. Okay. Hi ta swi prova sweswi, ni ta mi byela ku ya ku kombela risimu hi vona loko va cina hi ta ku hi va. Thank you. Mi ya mi ya hanya kahle, mi nga khunguvanyisani. Ni rhandza ku vula marito lawa. Xikwembu xi tumbuluxe rirhandzu. For two ya vanhu. Two ya vanhu, only two. Wa vunharhu ku ta kona swa ku tala. Se hi ndlela leyi ni ta ku mi nga pfumeleli Sathana a nghenela ndzeni ka marriage ya n'wina. Mi nga pfumeleli hambi ka swoho swa ku tala swi ta hela. Ntsako wu nge he kona endyangwini. A wu nge he kona na siku na rin'we. So rhandza ku khensa swinene ka siku ra namuntlha ka vuyela hansi vito ra Yesu. Mikhulungwane, mikhulungwane, mikhulungwane mabale! Amen. Hallelujah. Xivona munhu un'wana na un'wana hi vito ra Vatirhi va Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Hallelujah. Mina rhandza ku khensa Xikwembu hi munghana loyi xi nga nyika yena. Amen. Hallelujah. Loko ni hlangana na mhani Nompi, it was 2013 INGC ekerekeni. Amen. Loko swi ya swi famba hi hlangana exitimeleni. Hi nyika ti-number phone hi va tichomi. Amen. Mhani Nompi i munhu wa kahle, i munhu wa rirhandzu. I munhu wo hlekisa. Amen. Loko ni sungula ku ta tolovela hi vulavula hi vulavula, va vulavula na ngopfu na hi ku sweka. Amen. Va ku ni dyondziseni, a swi ni ku yini. Hallelujah. Loko mi ri kaya ka vona, mhani Nompi va sweka kahle, va kula va ri a ku sesi khayini. Hallelujah. Ni khale ka tangi ni ta va pfuna ku sweka. Amen. Se mhani Nompi i munhu wa kahle swinene. I munhu wa rirhandzu. Hi yo mhaka nkarhi wo tala loko ni va hleketile ni fona swi ka ku ta hlekelela. Amen. Hambi no va na ti-problems no fana na mhani Nompi va ni endla swin'wanyana ku ni hlekelela. Amen. Swilo leswiya ni na swona ni twa ku va hi swona swi famba. Se munhu wo tala a vutomi bya mina ni va ni katekisiwile hikuva ni hlangana na mhani Nompi evuton'wini ku va sesi ka mina. Ka hina mhani Nompi va va tiva ku i makwenu wa mina. Amen. Mina ni kulunyana ka vona. Ka hina a va vula ku mantsongo na le ka vona va ni vula ku mina ni nkulu. Amen. Na hlanganise va swi tiva ku nkulu khale wa kona. Amen. Se ni nga khensa Xikwembu hi ku i munhu wa kahle. I munhu wo hlekisa. Kahle kahle munhu wa tidyondzo u nga vona ku vuya va ku taniya. Vona leswi swi huma ngani loko leswaku hi hleketa hinkwenu mbilu yi tsaka. Amen. Hallelujah. Se a ta ku ka n'wina mhani Nompi na swi tiva ku munhu wa rirhandzu. Rhandza ni ta mahlweni na Mr. Gulu. Hallelujah. Mi rhandzana Xikwembu xi mi katekisa. Swilo hinkwaswo swi ya famba kahle. Ni vulavula vutomi ehenhla ka vutomi bya n'wina. Amen. Ni vulavula ntsako hi minkarhi hinkwayo mi tshama mi tsakile mi nga holovi na ku nga vanhu vo holova. A mi ndyangu mi nga holoviwi ku tlhela ku rivaleriwa mi ta kumela ndyangu hinkwayo. Loko hi ri vanhu ha holova ekuseni hikuva na kwatile ndyangu hinkwayo. Mekani sure ku leswi n'wana n'wi tidyondza hlekisani va ha kula. Amen. Vanhu la hi ku holova ngopfu va va hleka mara loko mi va bele yo sungula masiku wa n'wina va ta hlekelela. Amen. Hallelujah. Se a ta ku mhani kula mama mina leswi mi nga ni tivisa swona. Leswaku va ri mama leve ma kule vo tala ni va rhandza. Ku rhandza ku ya mahlweni ni ya ni ya ngetela swin'wanyana. Amen. Loko ku ri ku dya va na chela swi kahlisa swinene swakudya swi nandziha. Amen. Ka hinkwaswo kwaswo leswi swi dyiwaka famba mi ya swi endla hi la ku sweswiwani mi ya sungula hi le ka age ya kahle i age leyi ya ku hi le ka step number 2. Amen. Loko se va over 40 kurile. Amen. Se ka vuhlalunyana ni tshemba ka ha ka swa hlaleka kula. Amen. Se mi kurile mi tiva hinkwaswo leswi swi endlekaka. Amen. Se a nga ku ri ka n'wina famba mi ya rhandza ku ya mahlweni. Sweswi nkarhi wa ku mi ya tsaka a nkarhi wa ku tlangi. Amen. I nkarhi wa ku mi ya tsaka mi tsakisana. Va kona mu humesa mhani lowu. Mi pulana leri ra ku hi ya Mozambique, hi fanele hi famba hi ya Mozambique. Vana va sala famba hi ti-couples. Amen. Hallelujah. Ni tshemba ku vona va swi endla hi kha hi swi pulana pulana nkarhi wa swo ze swi miyelanyana. Sweswiwani i honeymoon ya kahle. Sweswi va fanele va humesiwa mhani lowu mi ya mi ya tsaka. Mi tsaka mi vambirhi kwaleni. Amen. Leswiwani swi endleriwa ku kahle kahle ku tsaka vakulukumba vanhu va vakulukumba na ku pfuxelela rirhandzu. Leswi va nga swi endla Mr. Nkuna a swi kahle. Va pfuxelela rirhandzu leri nga ku a ri na ku ra sakasakanyana kun'wanyana. Amen. Ri pfuxelela vavasana ri hi. khensa Xikwembu hi kona hi ku Xikwembu xi hlanganisa munghana wa kahle, munghana wa rirhandzu, munghana wa ku komba ndlela. Amen. Se ta vela hansi vito ra Yesu. Mwana wa ku saseka, mutsonga wa ku saseka, mwana wa ku Na mi xeweta hi vito ra Yesu, amen. Haleluya. Hi ku yimela munghana wa mina, Volkage, munghana wa mina. Vanghana i vanhu lava hanyaka swilo swa ku fana. Leswi va tivisaka swona na mina ni xiswona. Vete loko va teka ka maphata ni valala. Haleluya. Sweswi ni nga ze ni tshama laha xitulwini lexi va nga ta hi le ka xona, swi ri na laha ni ya ku tshameni. Haleluya. Ni mukhwenyani wa la tikweni. Amen. Haleluya. Se marito ma ku huma ka mina tanihi munghana ma ya ka Boti Calvin. I ku Boti Calvin hlayisani ndyangu. Haleluya. Hlayisani ndyangu loko mi kha mi famba eswitarateni mi vona loko saseka. Famba na mi endlela nsati wa n'wina swona. Amen. Hi mhaka ku vanhu vo saseka a va pfumaleki. Ene mi pfumela ku va vo yo hlamba va dyoka. Hlayisani mhani valava. Loko mi kha mi hlangana na swin'wana na swin'wana loko mi nga hlangana na swona, mi fanele mi tiyisela. Loko mi vona emutini ku ri na xidyekudyana xikhalabya vo tiyiselana. Amen. A vo ka va nga hlangani na swona leswi vutomi byi ya emahlweni. Loko ni ri na Joni minkarhi yo tala loko mhani wa ka hina a ku i ya Giyani, ni tshama ni kha ni fona hambiloko vanhu va kha va ni twa, ni ku i veka mali maveleni. Se Boti Calvin mi nyika mhani valava mali. Mali hi yo yi aka ku ndyangu. Hi yona yi nga ta endla ku swilo swi va kahle. Haleluya! Haleluya! Xikwembu a xi katekisi ndyangu wa n'wina, ni ta vuyela hansi hi vito ra Yesu. Mwana wa ku saseka, loyi ya ku saseka, mwana wa ku saseka. Hi va bela mavoko swinene. A ni tivi mara ni hleketa ku va kona mhani lava vulavulaka hi vona a va kona i xikuntlheki xihoxo musi va swi tiva mara va vulavula swo mara va vulavula ku nandziha yi vo mhani va nga hina vekani mali maveleni va katekile mhani lava mi njhani hi sesikhali mpfukile sesikhali hayi mpfukile khale ni va tiva mhani a ni kuma nkarhi lowu va xeweta a no mi dyela nkarhi sesi kate khensile va koho va kon'wana a va kona a ni tivi mara ni hleketa loko ni cata lava nga ta vulavula ka program ya mina munhu u ta fane a ta na munhu wa yena a nga ta nga ti na munhu wa yena u ta fane a byela va nga va kwalaha mucatweni ku ye a munhu ni vurisiwa leswi swi nga endla ku ri na lava nga langusa sesi Nkateko mara va chava va nga ri sure ku endleka yini se that's why ni vutisela ngopfu vona a ni vutiseli ku o va hanya vakokwana ona va kota ku fika se sikhathi sivana va fikile. Okay. Lunghiseleni risimu ro nandziha swinene ya mahlweni na program ya hina. Loko Bot Calvin va ni fonela va ku va kombela ni ta fambisa ntirho wa vona kumbe a ku ri May or April va ku ntirho i wa December ni tivutisi ngopfu ku why va ni fonela hi nkarhi lowu ivi okay leswi ni lavaka ku swi vula i ku around September loko ni nga endli xihoxo ni ve ni foneriwa hi n'wankula la va lava ku cheka ku mukhalabye wa vona va ndlini leswi va nga va rhuma na n'wankulu va rhuma ka Mister Nkulu a va tiva ta ni byela mara lexi ni lavaka ku xi vula i ku Mister Nkulu mi humelerile swinene a ni byela mhani va ni fonerile va ku a ni lava ku endla mistake ni lava mi kumeka mi ri kona se he mhani hi le mavokweni ya kahle a hi beleni mavoko. Fanisa na fanelo erisimu ra wena leri fanisa na fanelo risimu leri ra. I mwana wa ku saseka, loyi mutsonga wa ku saseka. I mwana wa ku saseka, loyi mutsonga wa ku saseka. I mwana wa ku saseka, mutsonga wa ku saseka. I mwana wa ku saseka, loyi. Loyi a nga yima hale mahlweni a tshemba ku ma ni tiva i ntombi ya khabuleka laha yo saseka. Amen. Se a na swo tala leswi ni nga ku swi vula i ku haxi tsake ngopfu. Amen. Himpela norho wa humelela. Amen. I khale ni navela ku loko vatswari va mina na vona siku rin'wana va tikuma va catile. Amen. Se ni rhandza ku khensa Xikwembu hinkwaswo leswi ku i makungu ya Xikwembu lama. Amen. Ni rhandza vhesi leyi ya Isaiah 60 verse 22 leyi ngo, "When the time is right, I the Lord will make it happen." Se leswiwa i makungu ya Xikwembu hinkwawo. Amen. Ende laha Yesu a pfulaka mhaka va vona la nga fanaka. Amen. Se sweswi i nkarhi wa ku hi tsaka tanihiloko vatswari va mina tshamela na mina ni tsakile no lava leswaku vatswari va mina mi continue na rirhandzu leri mi nga na rona na leri mi hi rhandzisaka hi xiswona masiku hinkwawo. Xikwembu xi mi katekisa. Amen. So congratulations to you, Mom and Dad. I love you so much. Ndzi tshama ka Mhlava. Xilo lexi ni nga ta n'wi byela swi talanga. Mhana papa, ti kombela rirhandzu leri mhani ni kombaka rona. Himpela ku vulavula marito ma powerful a swi hluphi ni n'wi tweni n'wana loyi mhani na papa kombana rirhandzu leri mi kombaka rona swi va swi herile. A hi beleni vana lava mavoko. Number 11, church reps, Kokwana Swanganyi, RNC, Mhani Elina, HMC, na Bishop Mathosi, MGC, va teka risimu sweswi amukela vanhu va longoloxeke laha henhla. Kokwana Maswanganyi va yimela RNC, Mhani Elina va ta yimela HMC, Bishop Mathosi va yimela NGC. Risimu va khe va ta hi va ta siyerisana ka ndlela leyi. Yethu indaba ayipheleli lapha, iphelela emaphakathini. Yethu indaba ayipheleli lapha, iphelela. Yethu indaba, yethu indaba ayipheleli lapha, iphelela. Selina ve le kerekeni ya HMCI aka muhlava wa Vhelemu la khapu leyi yi kumekaka kona loko yi nga ri le xilungwini. Xikwembu xa hina a xi hi pfuni xi hi katekisa. Amen. Hi vanhunyana vo hlaya swinene ko va ku ntirho lowu wu endliwe hi nkarhi wa busy leriya ra ku a hi fanele hi ta hi hlayile. Xikwembu xa hina xi hi katekisi. Amen. Loko ni tiva mhani Mhlari swi nga va swi ri na malembenyana mo hlayanyana 18, 19 kwalomuya loko va fika atikweni ra ka muhlava wa Vheleni. Mhani lava a va zangi va fika kumbe va rhanga hi ku tshama ngopfu va ku a ni se tiva kereke ni nga yaku ka yona. Loko va fika va fikele aka HMC hi mhaka ku ndyangu lowu va nga fikela aka wona i vanhu va ku nghena kereke ya HMC. Xikwembu xa hina xi hi pfuni xi hi katekisa. Amen. Ni tsakisiwe ngopfu hi leswi va nga fika va swi endla loko va fikile. A va zangi va lava hina hi swi lavisisa ku ingaku va nga va va ri na nyiko muni ya ku tirhela Xikwembu. Mara va fika va hatla va fika va hi pfuna aka worship team. I mhani va ku yimbelela swi saseka swinene. Loko va fika va yimbelela, loko se risimu ri tekiwa hi wun'wani, va tlhe va hi komba ku na nyiko ya nkulungwaninyana ni na yona. Rie, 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 rie. Amen. Le ka muhlawu wa Belemu hi ri kereke ya HMC, ndyangu wa ka Nkuna, mi endle swona. A mi sunguli ku ya tshama namuntlha. I khale mi ri swin'we, leriya ra ku communication a yi tshami kahle. Swilo swin'wana swi twa swi nga hi fevhi, swin'wana swi twa swi va kahle. Loko mi ze mi vona vanhu va tshame swin'we swi fika la ka vanhu lava nga tshamisa swona namuntlha, swi vula ku va vulavurisana na ku rivalelana. Swilo sweswo swi va swi tikomba ku swi hindzile aka rirhandzu ku na vunghana. Amen. Mara me ni la ku tsundzuxa leswi tanihi hina va HMC hi la ku mi tsundzuxa leswi. Nkarhi wun'wana Sathana loko a vona swilo swi saseke hi ndlela leyi, u tala ku hlometela. Mhani ta ku mi nga rivali Xikwembu. Ni rhandza ngopfu marito ya Mphisalema Davhida la ka 103 ka verse number 2. A ku, Moya wanga, khensa Yehovha, u nga rivali hinkwaswo leswinene. Leswi vulaka ku loko munhu a rivala leswinene, wa huma tintswalweni, wa huma matsolweni. Mhani Mhlari ma ha ya mahlweni hi matsolo ku ya mahlweni, ku ndyangu wa n'wina wu kota mi swi vule hi va HMC, mi nga rivali Xikwembu. Inkomu. Xo sungula, mi xeweta vanhu hinkwavo enkhubyeni hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu. Haleluya! A ni nge xeweti vanhu hi swigavagava swa vona, ni nga ta xeweta van'wani ni siya van'wani. Haleluya! Mina ni nga yima hale mahlweni, a hi mina kokwani Maswanganyi, hi mina mhani Masingi. Haleluya! Lava nga yimela kereke ya Raboni, hi kona kaya la. Haleluya! Hi kona laha sesi Nombi mhani Nkuna va humaka kona. Ni rhandza ku khensa tintswalo na rirhandzu ra Xikwembu leri nga swi endla eka n'wana wa hina. Ha ha ri kereke ya Raboni, hi tsaka endzeni ka timbilu hi ri karhi hi ku hi lahlekeriwile. Haleluya! Hi lahlekeriwile. Khensa Xikwembu xa matimba lexi nga hlayisa kereke ya NGC. A swi olovangi ku va hi ri ka NGC loko mi fika eJoni a ku ri na varhangeri lava a va ri rhangerile. Amen. A ku ri na Pastor Siweya loyi a nga ta ta simeka kereke kwala ka Maphata va ku NGC. Loko ni ri Joni hi languta eka tibuku kumbexana eka mfumo hi kuma swa ku a yi registiwanga. Amen. Kereke a yi olovangi, hi fambela yoho hi karhi hi teka hinkwavo ka voho lava va pfumalaka tikereke hi dyondzisana na vona. Yi va ni kule leswaku vana lava loko ha ha ri Joni a ni ri hansi ka ZZ Zitha. Amen. Lava a va fambisa kereke ya NGC eJoni. Amen. Loko va famba ni sele ni ri koho kwalaya mara ni nga ri murhangeri wa kereke. Amen. La ku ta byela swa ku na a swi olovi ku hlengeleta vanhu va za va kumeka va ri koho endlwini ya Xikwembu. Amen. Loko hi va hlengeleta hi ndlela yaleyo, loyi a rhangela kereke ya AGC hi 2001 va suka va tshika kereke va ya kun'wanyana kwala Joni. Amen. Hi tirha hi ndlela yaleyo, hi hlawulana. Ni ve murhangeri wa kereke ku sukela hi 2002. I'm sure a ku ri ti 2 ta February. Amen. Hi va ka hina ku va murhangeri wa kereke a swi olovi. Hi nga swi teka hi nga ri swa olova. Mara ku va murhangeri wa kereke a swi olovi. Hi 2007 kereke yi sungula ku pulana leswaku yi lava mufundhisi. A swi ni olovelanga. Siku rin'wanyana ndzi ri ntirhweni, va sala va khoma mithini, mara va te hi entirhweni ene va khoma mithini ni nga ri kona. Amen. Va ku no, a hi lavi munhu un'wanyana, a hi na swidyondzeki, hi na swidyondzeki le kerekeni ya le AGC, a na ha ri kona sweswiwani. Na ta mi ta byela swa ku na swi fambise ku yini. Hi na swidyondzeki, a hi ri na tidokodela, a hi ri na tiyini-yini, a hi ri na timenejere, mara va hlamula mina. Yi va ni hi 2007 ni va ximfumo ni ordeniwa. Hi teke malembe ma nga ri mangani na me ni odela. Amen. Ni odela pastor. Kereke yi ku hayi khona a wa ha ri mufundhisi. Hi ta ku vula bishop wa hina i ri kwala phakathi ka kereke. Amen. La ku ta byela swa ku nana a swi olovi. Amen. Van'wanyani nkarhi wun'wanyani hi tshama hi switulu hi nga swi tivi leswaku nana switulu leswiwani siku rin'wanyana i ta xi siya. Siku rin'wanyana a wo xi siya ntsena. Ku fana na mina ni nga vuya hale kaya. Tata lowu ku teka i famba ya tilweni. Amen. I suka i nga endlangi nchumu. Amen. La ku ta vula leswiwani. Mina eka AGC ni tirhile. Amen. Loko swi fika kwalani mfundhisi loyi a hi vekile swi kuma swa ku na na yena a humelela hi ti-problem. Loko a humelela hi ti-problem ni venga vafundhisi va mina ene loko ni va venga va lava futhi futhi a ni va venga ni ku Xikwembu a ka lavambirhi lava i ta va hlayisa. Loko ko tshika yi endle swi loko ko tshika ku endleke swin'wana loyi na yena i ta va mufundhisi. Amen. A swi olovi. A ku onheka timali to tala loko swi endlisa sweswo. Vafundhisi va mina yimani va mi vona. Amen. Amen. Hi lava ni nga va siya eJoni. Ni ku mi ta sala mi fambisa kereke. Ni teka switifiketi swa kereke ya AGC ni va nyika swona. Amen. Tshamani hansi. Ni va nyika switifikheti swa AGC. Kereke liya yi rejisiwile, hambi wo yi gugula i ta yi kuma yi kona. A ni ri number 1, a ku ri number 2, a ku ri number 3, a ku ri number 4, a ku ri number 5, a ku ri number 6, a ku ri number 7. Lava a hi apulaya kereke liya, mara a ni ri number 1. Amen. Kereke liya yi rhijistiwile ya tiveka. Se vana lava hi nga na vona a va lahlekangi loko va ri ka NGC. Loko va ri Joni va karhi va kereka eJoni. Loko va ri kaya va karhi va kereka eka tikereke leti va kerekaka ka tona. Hina a hi na a hi na a hi na a hi na miciva. Pfumela ka kereke ya hina ya NGC. Hi ku loko i ri kaya u nge he yi kumi AGC yin'wana. Amen. Se Xikwembu a xi mi katekisi bese kuna mhani kuna hi va vitane khale hi ku mhani kuna hi ku bese kuna Swilo leswi hi swi lavaka hina swa endleka. Amen. Ni twe mhani van'wana va karhi va vulavula va karhi va ku swi nga fika 19 years. So loko ku swi ta fika 19 years swi kombela ku na laha hina a hi karhi hi vula hi ku mhani kuna tatana kuna. So Xikwembu a xi mi katekisi loko ni nga ri kona va ta yima lava vambirhi. A swi bohi swa a ni nge tshami hi laha ku nga heriki. Sweswiwani la kaya van'wanyani nkarhi wun'wanyana a va tirhi. Tshama tihon'weni mi karhi mi hlayisa tihomu ta mina. Xikwembu a xi mi katekisi, xi mi katekisa, xi katekisa na na MC leyiwani. A hi swi tivi swa swi. Ni ta ti yimbelela ni ta ti yimbelela mi nge ku tibeli kahle ni ta ti yimbelela okay kombela ti-stories ti hi pfuna ku kuma ti-glass tiforoko na nkwana va va khe swi ta haleni mahlweni then xihoxo xi famba na munhu mfundhisi na van'wana va ta ta va ta hi pfuna ku va hi va pfuna vacati va hina va siku ra namuntlha ku va ku tsemiwa khekhe na ku va va twa ti-stories ta hina ni kombela hi lunghisa leswi ni nga ku swi kombeleni a hi pfuneni mhani laha hi ku hatlisa nyana ti-stories. Hi pfuna mhani la hi ku hatlisa nyana na ti-glass ta 6 loko ti nga ri 8 mi nga teka na kwala matafuleni hi ku hatlisa swinene va maxaka a hi sukeni hi yima ka hi va hi se. Vamalume va kona. hisa na? Mara a hi tshameni ku endla ku swilo swi saseka, swilo swa kahle. Amen. Leswi i swilo swa kahle, a hi tangi kosini, a hi hambaniseni a kosini ne le mucatwini. Ni kombela hi ba minkulungwana na makhwelo. Haleluya. Lava va nga yima hala mahlweni ka n'wina i Pastor Hlabangwani. I mi va twile bishop wa hina loko va kha va vulavula kwala mahlweni. A no famba ni ri nexe, ni famba na papa ku nga Pastor HM Hlabangwani. Ni ta kombela va ta na vona kwahala mahlweni, hi ta va hi kha hi pfunana swin'we. Loko mi swi vonisa leswi a ni mi swi twile ku a ku kulwangi rona xivongo lexiya, ku ndleki ku va nga koti ku va swi endla lava ku fanele ku endla vona, hi lo jumeka, hi fanele hi nga tirhi wona ntirho lowu. Haleluya! Se tanihiloko hi vatswari, loko swin'wana swi nga endlekangi kahle ha swi pfalapfala swi tshamiseka. Haleluya! Haleluya! Amen. Lava loko mi kha mi vula leswiwani ni va ni kha ni langutisa lava va nga hi ku amene yo twala khekhe a va nga ri kumi. Khekhe lava vo ha ri na ku tiva a ni ma swi tiva ku makhekhe ma dyiwa ni wena va makhekhe masiku lama vo tsemela vana va vambirhi ntsena ivi va dya ivi va famba se swi va swi herile. Se na namuntlha un'wana na un'wanyana a nga ta va a tshamisekile a kha a ba amene yo twala i ta ri kuma. Haleluya! Haleluya! Vanhu lava nge hi lava a hi vanhu va ku tiva. Loko va vulavula hi mhani-Kuna, mhani-Kuna sweswi va kumeka ngopfu va ri na hina, bishopo va va tiva, mara hina sweswi ha va tiva ku tlurisa. I munhu wo ka a nga ri na ku tiva. Loko swi fika hala ka ku nyikela, swi fika hala ka ku tirhela kereke, A va tirhela hi mbilu ya vona hinkwayo. Haleluya! Se loko va va kha va vulavula, ni famba ku, Eyi, kasi va swi endla na la kaya? A loko va swi endla Joni ntsena. Se swi vula ku va endla swa kahle. Hi ya a ku tsemeni ka khekhe. A handleni ka ku dya nkarhi, ni ta kombela va suka va yima, Tatana Mhlari na Manana Mhlari eka lowu nkarhi. Ni kombela minkulungwana leyikulukumba. Haleluya! Ni kombela switirhoyi swa vona hi ku hatlisa. Ni kombela mi ta mi ta yima ka sayiti leriwani, ku loko mi laveka swi nga teki nkarhi mi hatla mi fika. Amen. Ivi ni ta tlhela ni kombela nakambe, ni kombela mhani kusuka hala ka sayiti ra ka Mhlari, ni kombela mhani kusuka hala ka sayiti ra ka Zitha, va ta kwala mahlweni. Ivi ni kombela nyana na vambirhi nyana va le ka sayiti ra ka Mhlari na vambirhi nyana va sayiti ra ka Zitha va ta va ta yima na vona kwala mahlweni. Haleluya! Hi ku hatlisa nyana. I mindyangu leyi i mindyangu mimbirhi, mara mindyangu leyi ya hundzuka maxaka. Haleluya! Haleluya! Loko swi ta tano va fanele va tsemisana khekhe lavambirhi. Ri rito ra Xikwembu loko mufundhisi va dyondzisa laha ni leswi ni tela miehleketweni ni ku ku na mhaka leyiwani. A ku ri na nkhuvo a Kana. Ready va teka leswiwani va ta na swona ivi ku ta kota ku tsemiwa khekhe leyi. Haleluya. Ni kombela plate, ni kombela na mukwana. A ku na vanhu vo pfuna phela la kerekeni phela phela phela. Ve ni teka tikhekhe mi ri veka laha. Okay, ni ta ri khoma na mhani. Ka ku va Eish, swa tika hey. Hi kombela mi ringeta ku olovanyana. Haleluya. Va ta ya va ya khomisa na mukwana. Ta kombela hi tlekukanyana va sala kahle va ri vambirhi. Ivi va vekela mukwana kwala xikarhi ka khekhe a xikarhi. Ehe. Ivi va tsema va famba na wona ku ya le hansi. Ta kombela nakambe va tlhela va tsema nakambe va hikakanya va yisa ka sayiti leyi. Hi vona ku karhi ku fambile hala ku dya nkarhi. Loko mo swi langutisa kahle va endle cross kumbe va endle xihambano. Haleluya. Leswi vulaka ku va hlambanya ku vona va ri vambirhi va ta pfunana eka xin'wana na xin'wana kumbe xa vusiku na vahlekani. Haleluya. Va ta pfunana se sweswi hi ya mahlweni hi ta kombela va tsema piece nyana yitsongo va ri vambirhi va khomisanile va hoxa la ka plate. Xona xi kona, mali yi kona, ndzi lava ku ku lovola. Haleluya. Leti a ni swi tivi kumbexani vakokwana va ta ku hina hi nge swi koti ku a ni ku va ta khoma na vona ivi loko se ku naveleliwa va vuxeliwa va khomile vatswari titlilasi se mara swa endleka mi kuma ku van'wani va ku hina leswi swo taniwa na hina mara ni lava ku va mi pfumelele mara i juice. Haleluya! Mama mi titwisa namuntlha kwala ku dyeni. Haleluya! Loko ku ri ku na ku civa va ku hayi ku ya lava va sososo ntsena he ku ya vafundhisi ntsena va ya ka toast namuntlha ku toastela vakokwani va va navelela swa kahle. Amen. Ni kombela hi ku hatlisa mi ta va phaka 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 glass glass glass. A hi hatliseni nyana. Mama umewakonya. Atafika. Haleluya! Se i nkarhi wa kahle, nkarhi wa ku toasta. Haleluya! Hi ya hi ya vulavula swa kahle evuton'wini bya vona. Eka nkarhi wa sweswiwani a ni a ta va suka va yima ni swi tivi swi nga endleka van'wana swi va tikela a swi ri kahle loko lava va swi kotaka swi va olovelaka va suke va yima. Namuntlha mi ya endla swa xilungu hi ya hi ya bisa a glass leyi hi nga yi khoma na makhelwani endzhaku ka loko ni ta va ni vurile ku hi va navelela yini. Amen. Loko va bisa vakokwani va bisa vatswari va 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 kha va navelela swa kahle swi ya ku endlekeni hi vito ra Yesu. Amen. Sweswiwani i nkarhi wa ku va hi ya hi ya endla chess for vukati lebyi nga katekisiwa hi Xikwembu hi ya hi ya va navelela vutomi eka vukati lebyi hi vito ra Yesu. Cheers to that. Haleluya! Ku na swin'wanyana ni lava ku swi vula. Va endle chess lavambirhi mara a va nwisanangi. Mhani loko va ta nwisana hinkwaswo vo ni vukhegelo vo nwisana. Haleluya! Ni ta kombela sweswi loko va endla chess lowun'wana a nwisa lowun'wanyana lava va tikhamela va va xuta. Haleluya! Sweswi va ri hi ri chess eka vukati lebyi Xikwembu xi nga byi katekisa byi va na rihanyo lerinene. Hi ya hi ya bisa nakambe hi endla chess eka vukati lebyi byi nga na rirhandzu leri nga heriki eka vanhu. ni va nyika mhani va hala ka Zitha eEastern. Nsati wa mhani or wa ka kokwani wa mina swi twisisa. Nsati wa kokwani. Swi vula tiwayiwayi, swi vula tiwayiwayi. Swi vula tiwayiwayi. Swi vula tiwayiwayi vanhu kwaleyo, hosi ya kwaleyo. Kokwani swi vona. Mananga kuleha kunoneriwa ka misava hi ta khayima epfuna Mananga kunonoha kunoneriwa ka misava hi ta tlakula Amen. Ma-NGC va twa mina na hlupha swinene. Ni lava swilo swo famba hi ndlela. Ni ta kombela na karhata. Ni kombela switroyi leswi va swi vusetelaku va xisati vuya na le hinkwenu. Lava xinuna switroyi vuya na makwenu hinkwenu. Ro twa ku switroyi tana na makwenu. Loko twa ku switroyi tana makwenu. Ayimela vinyi va ntlangu la papakulu. Loko twa ku switroyi tana na makwenu. A nga kwayikwai haleni. Mina a nga kwayikwai mina. Hayi n'wana, sala hansi n'wananga, hayi wena tshami hansi. Tshama na kwayikwai wa wena n'wananga, ku na nkarhi wa hambi va twikulombo or yini, a ni swi twisisi. Va n'wina, mi nga endli ku swilo swa vanhu swi borha hi mhaka ya n'wina. Va n'wina, n'wina, mi endla ku swilo swi nga fambi, hi n'wina mi endla ku swilo swi birika la. Kambe mi tele yini? Mi tele ku tshama kumbe va teka tinsimu va cina hi vona ku va swi kota ku cina vanhu va vona. A va cini vanhu va vona. Shayela, sala yini? Swi ndzi tekele malembe, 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 swi ndzi tekele. Ivi hi suka hi yima ka va lava ku responda ka leswi nga humelela, hi sukeni hi yima kombela ku yimbeleriwa hi siku, yimisiwa hi siku sweswi va ni yimbelelaku, hi ri yimbelela, hi dzunisa hosi, hi tlhela hi cina. Hi sukeni hi yima hi ku endzeni ka wona. Angakona wa kufana na Yesu, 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 angakona wa kufana na Yesu. Hallelujah, Xikwembu eka siku ra namuntlha, amen. Loko ku nga ri Xikwembu namuntlha, a ni swi tivi a ni ta va ni ri kwihi. Ku vula ka muyimbeleri loko a karhi a yimbelela a ku namuntlha kumbe a ni ta va ni ri masirheni loko ku nga ri wena Jehovha, amen. Xikwembu hi xona musunguri wa vutomi bya mina, xi ni tivile na ha ri ndzeni ka khwiri ra mhani wa mina, amen. Se eka siku ra namuntlha i siku ra ntsako ngopfu endzeni ka vutomi bya mina, amen. A ni swi tivi ku ni nga mi kombisisa ku yini ku ni tsakile. Heyi, ni layiwe ngopfu va ku loko wo humesa mihloti namuntlha ni ta ku susumela, amen. Se no tikhoma ku mihloti yi nga humi ku tsaka ka mina, amen. Ni rhandza Xikwembu lexi nga xi endleka endyangwini wa ka Nkuna, a ka vakokwani vazalwana, amen. A ni swi tivi ku n'wi chuze kumbe ni chuze kahle, amen. Malume va ni hlayisa, malume. Malume loko mi tekiwa ka malume a mi ta hlayiseka ku fana na mina vazalwana, amen. Xikwembu xi tlhe xi nyika mfundhisi, a yi humi kereke la vazalwana, amen. Ni rhandza. tinhwenyani hi ku ma swi tiva ku vana va khongela vazalwana amen. Ku na sweswi ni nga ta ndza yini ntsena loko Xikwembu xa ha ri kona ndzeni ka vutomi bya mina. Leswi ni swi vulaka hi nomo wa mina ni tlhela ni pfumela Xikwembu xi ta ni endlela amen. Xikwembu xi yi nyike n'wanuna lowa mbilu wa kahle n'wanuna lowo saseka ku vula ka muyimbeleri loko a karhi a yimbelela a ku wanuna lowo saseka i huma xikhongelweni wanuna lowo saseka i huma exikhongelweni wanuna lowo saseka i huma exikhongelweni wanuna lowo saseka. Amen, amen. Laha ku nga na xikhongelo ku na swa kahle amen. Laha ku nga na ku dzunisa hi kuma swa kahle hi masiku hinkwawo. Ni rhandza ku khensa Xikwembu na ku Xikwembu xi nga ni katekisela mina. Ku khensa na n'wina hinkwenu namuntlha mi nga ntsako ka swi ka swi nga bohi mi sukela mintirho ya n'wina leyi a ni fanele ni yi endlile kambe mi tibyela ku namuntlha hi ya sapota ndyangu wa ka hina na ndyangu wa ka Nkuna. Amen. Xikwembu a xi mi katekisi xi mi pfuna na leswi mi nga sukela swa ku fanele ku mi swi endlile eka siku ra eka siku ra siku ra namuntlha amen. Loko mi nga ni byela mavoko loko ku ri ku na loyi ni nga n'wi vavisa ni kombela ku mi khomela vazalwana amen. Hikuva ku hina va dyondzaka ku hambana vazalwana amen. Mina loko ni tsakile a ni swi koti ku vulavula ni kota ku rila vazalwana amen. Ha ni layiwe ngopfu va ha na mihloti va ku loko wo rila swi fanele ku ya hoxa noka vazalwana amen. Na ni tshamile hi vito ra Yesu amen. Mina voice ya mina yi hi ndlela yaleyo ni nga hi xiswona a ni swi koti ku rhandza Xikwembu xi balansisile hambi mo yimbelela hi timayiki vona va nga yi khomangi na nkarhi wa ku pfala vona swa tika ne asikisi na n'wana ya kahle. Ni rhandza ku khensa swinene i malovula no vutomi lebyi byi hanyaka munhu un'wana na un'wana ku navela i na kona amen. That's why loko ni sungula ni hlamuserile ku mina munhu wo twa ni hlwela ku endla amen. Loko ni endla a ni lavi ku tisola amen. A swi olovanga na mhani Nkuna ku va va kumeka va za va fika ka ndhawu leyi amen. Ni kombela ku swi vula va ka ze va ni tekeni la amen. Na a na mahanyelo. Excuse. And vanhu vo tala a va swi tivi ku ni yimerile amen. Lava swi tivaka hi lava nga langutisana na swona hi mhaka ya ku nkarhi wo tala lexi ni tsakisaka swa endla va nga swi tivi ku yini ni va ni vula switsongo hi vona. Siku rin'wana va ni hleke ngopfu loko ku ni ta yi tenga ni ta yi tenga ni ri one liyani va ni hleke ngopfu siku rin'wanyana. A swi olovi ku munhu a ni vona ku mina ni njhani amen hi mhaka ku munhu wo miyela ni munhu wo timiyelela ende a ni swi koti ku kwatisa munhu un'wana. A yi va nga swi tivi ku mhaka ya mina a ma tshamanga kahle ni hlwele ku gula van'wana se I'm sure a swi fika 5 years to 6 years va se za va swi vona amen hi mhaka ya ku mina mintolovelo ya mina i ku smile ni va ni hleki ngopfu amen a no va na mona ku hlekeni no va ni nga swi tivi ku hleka amen. Se leswi ni lavaka ku rhandza ku khensa xona i timhaka ta ku no yima ni vula ku no siku ra yena a ri nga olovi. Leswi va swi vulaka i ntiyiso a va ri na minkarhi yo tala va twa onge ku no swilo leswi swa tika amen. Se mina ni vula ku no swi tika xilo loko ku nga ri ka xona. Loko a va kona lava nga ku mi nyika xikombiso hi vona. Leswi swi nga vula hi munghana wa mina lava va nga gqoka mpahla yo yelana yo lava ku yelana na xitulu lexiya i ntiyiso. Ma vona loko mo va na munghana mi kota ku langusa ku munghana wa n'wina u rhandza yini. Langhani minghana ku sungula mi ta kota ku lunghisa vutomi bya n'wina. Loko mo ka mi nga langani mhani wa straight mi ta holova na vatswari. Ende a swi kahle ku no mi dlayisa vanghana va n'wina ka vatswari va n'wina amen. Ku na nkulukumba la a fambaka na khamera leyikulukumba ni nga vitana pa ni attende mucato wa vona siku rin'wana ni va byela ku foni va engage mhanikulu ni va byela ku no na swi navela ku fana na n'wina ni rhange ni langutisa vutomi bya yena ivi va ku mi ta fana na mina njhani hi nga nyikiwangi ku fana na mina ni ku a swi hluphi ko va mahanyelo a hi swona swo olova ku tlula mbilu ya munhu amen se ni va va ni khutaza ka swo tala i munhu lowo loko ni na problem a munhu wo kwata leswo na mina ni munhu wo kwata ni kwata lini se a ku fambeni ka vutomi bya mina ni kokwana mi na vanghana vo tala nkarhi wun'wanyana mhani wo nghena va vutisa munhu loyi u toloveli nkarhi muni amen leswo ku na swilo swin'wanyana swi khonelaka loko munhu o va a hanya kahle na le ka wena swi ta ku fikela amen loko u ri munhu wo hanya kahle mara loko o va i munhu lowu a wu hanyi kahle i kahle i kuma vanghana vo fana na vona se papa lavaya A ni nge mi byeli ku mina na vona hi tolovelene xinjhani. A va ri munghana wa Cedric. Loko ni ya siku ro sungula ni ya ka vona, ni vile ni ya hlangana na vona hi mhaka Cedric. Se hi va vanghana hi le n'wana. Amen. Se lexi nga ku xi vulaka i timhaka ta ku ka n'wina mi navelaka a ku tirhi ripfumelo. Amen. Swa tsakisa ku tikuma u endla swilo swa kahle loko vanhu va ku languta va ku vona u ri kahle tanihileswi na wena mintirho ya wena yi nga kahle. Amen. Ni rhandza ku hlonipha ngopfu swinene vanhu lava nga dirayivha timovha va khandziya tithekisi va suka kule. Amen. Hi mhaka ya ku nkarhi wo tala loko munhu a nga mi rhandzi hambiloko u vabyiwa mi kha mi swi vona ku rifu ri kona kusuhana na munhu, munhu i ta ku lava mali ku mi yisa xibedhlele. Mara vu ni nga ta vula ku n'wina mi nga hi nyika nseketelo mi huma tindhawini ta le kule ngopfu ende mi spenda tipetiroli ta n'wina mi spenda timali ta n'wina leti a mi fanele mi endla swin'wana ku ka tifemeli ta n'wina mi kota ku hi attenda. Ni nga ta vula ku ni kombela ku mi bela mavoko phakathi ka mbilu ya mina amen. Leswi Xikwembu xo ka xi nga nyikanga i ku cina amen. Xi nyike ku vona ni kombela mi nga ni bi mali ku cina. Kombela ku tibeyilela ka sweswo. Se ni khense swinene vafundhisi va mina ni khensini tindhawu to hambana va swi tiva ni munhu wo ni mani ni ta nyika xikombiso hi papa papa na van'wana mi tshama mi vona ni kha ni vulavula nkarhi wo leha a swi tiva mara mhani kona va swi tiva hi mhaka ku loko ni sungula ku vulavula a swi nga olovi mhani kona a ni nga ta va cata loko ku ve ni vona a va nga ri hi ndlela leyi ni lavaka so mhani lava va tika lavawani ende van'wana mi ri va lunghwe ngopfu. Swi kahle ku byela family leswaku loko na loko siku rin'wanyana vo twa ku no vafanisi a ni va vitanisa so a va ri vakulu vafanisa va ri kwini va kota ku swi tiva leswo bridge leri va nga ri khandziya vo ve ni swi vona ku khale va famba amen ende swi kahle ku nkarhi wun'wanyana ku navela ka vona ku humelela. Loko va hlayisa ndyangu wa ka Nkuna ku fana na ndyangu wa ka Zita leswi mi wu hlayisisaka xiswona ku fana a ni ku hlayisa ka ndyangu ku vulavula na vona va hi nyika matimba no a hi endleni hi ndlela leyiwani swi kota ku olova. A wu ta wu nga ri kona ndyangu wa ka Nkuna loko a va nga wu hlayisa mina a ni ta ni te ni ri one hi ku nsati i wa mina ni ri one. Se mara sweswiwani nsati wa vanhu va ka Nkuna hikuva u va tirhela hinkwavo. Ni rhandza ku khensa ka vona. Amen. Ni na ku khensa ka Zika mi ni endlele siku ra kahle hi ku ni hlayisela yena. Amen. Ni va ni mi byela leswi mi nga swi tiveki va ka Zika. A mi n'wi tivi munhu loyiwani. U suke ka n'wina a ha ri ndzileni, vutomi lebyi a nga byi hanya sweswi hi koho sweswiwani. Munhu loyi a nga ta ku wa n'wi tiva u vula mina hi mhaka ya ku sweswi i tikombe mavala ma yena. Amen. N'wina mi nge vuli vutomi bya vana va so loko ma byi tiva mi n'wi dlaya so no kurisa lowu. Se ni tiva na vutomi bya yena. Wa kariha. Ni tsakile, ni mani ku vula swona, swi ni olove, swi ni tikela ngopfu ku tshama na yena n'wi byela leswi nga mbilwini ya mina. Mara nyamuntlha a ni xa xithabulana. Excuse. Ta ku dlelela, veka 200 la ni komba wa swona. Veka 200 la ni komba wa swona. Hayi, ngiyamyeka, man. Ni va rhandza ngopfu mhani lavo a va ni karhata ni nge twi ku va ku yini vanhu va ka sesi va ta fana na vanhu va ka nkuna ka nkuna a ku na munhu la tlelaka amen loko a tekiwa ka nkuna u fanele swi tiva ku A hi va vekele mavoko. Ti-program leti u nga ti khoma ti tsariwe ku ku na part 2 venue yi le ka Ziti. Loko mo vona xirhambo xi tsariwe ku venue mo vha mi swi tiva ku i gigi yin'wana ya serious ngopfu. Loko mi fika leswi mi ya mi kuma na xiteji lava kotaka ku cina va khandziya ka xiteji va nga ha no khandziya xiteji lexiya va cina laha a hi ringeta ku tsutsumisa program leyi ka kunguhatiwa kambe gigi hinkwayo yi kusuka laha ku ya laha hi ya kona loko hi suka laha a hi ngo amen. Leyi mi ya ba letiya ta va luya wo wa njhikela ivi ku ciniwa ku ri to come nice risimu leri a ni tsundzuxa swin'wana no pfala mi fike makumu no pfala ni kombela kokwani Gladys va tilunghisa va ta va ta endla switiviso na ku fana ntirho hi xikhongelo ku na vanhu vo tala swinene va rhandzaka risimu leriya ro wa njhikela ma swi tiva ku why ni kombela lava rhandzaka va yimisa mavoko xo sungula lava rhandzaka risimu leri a va yimisi mavoko ni ta mi tlangisela rona na kwala kerekeni ni ta u ta tenga mina na mfundhisi a yimise mavoko ni ta mi tlangisela byona before mi famba vanhu lava yimisaka mavoko sweswi i vanhu lava na vona va nga jikeriwa ku nge landzeriwi hi xilo xa ku hava risimu leri ri nga ku landzela kahle kahle u nga jikeriwanga se ho va hi kuma xo rilela kona December leyo wo jikela khense a mi fambisela va va kona ni khense ku tlhela va fambisa ntirho wa n'wina wu sasekile swinene vafundhisi hinkwenu ni khensile ku lehiseriwa mbilu na bende ni khensile mi tirhe kahle swinene va ka Zitha na va ka Nkuna ni khensile na vanghana na hinkwenu vito ra mina nakambe hi mina Mafosifos na Ngomani ka yele ka Mgididi a Lopati a hi yena Mafosi luya ni bela nkulumo ni nge se heta na ku ni wena ni tekile or a ni tekangi lava nga ni nanga va ta ni nanga ku na lava nga ni nanga ni ta ku byela ku vutomi bya mina byi yime njhani ku na lava nga ni tsakela ku na mina ni nga vuya se ku ta ku ri na vakon'wana vanharhu vo famba hi layeni leyi haleni ku na lava nga ni tsakela okay a yi cincani miehleketo a na ha la bayibele ni ta mi rhamba loko ni celebrate ni celebrate 10th anniversary na munhu wa ka hina vanhu va kahle ti tibeleni mavoko na kun'wana va ri kusuhi ni kombela va ta va ta hi nyika switiviso va tlhela va hi pfalela hosi yi heta hi tintswalo kusuka laha hi ta twa hi kokwani Gladys ku endleka yini mara lexi ni xi tivaka i ku hi ya gigini ku ya ba wa jikela inkomu. Ni xeweta lava nga hi hlanganisa, va nga hi rhamba namuntlha, hi vito ra Yesu, amen. Va ni nyikele switiviso swa madyelo na ku famba ntirho ni xikhongelo, amen. Endlwini. Ni kombela lava va nga twa kahle, van'wani va hala handle exitarateni, madyelo hi lamawa. Vafundhisi, vanhu hinkwenu va kereke, vayeni hinkwenu, hi ya etendeni lerikulukumba. Vatukulu hinkwenu, hi ya aka Maswanganyi. Vazitha hinkwenu na vamazitha, hi ya emutini wa va Julius Zitha lowu nga opposite na kwalaha ka Pasau. Va ka vakokwana ka kuna a tlhelo ka tende leri ra kulukumba ku na nyiri, hi lulamiseriwe kona swakudya swa hina. A hi titeni khongela. Ni kombela ku va nge se hi pfalela nchavo lowu wo pfala swo loko ha famba, so va nge se hi pfalela hi lunghisa swin'wana. Mafambelo ma tshame so: loko sweswi va heta ku khongela, band yi ba tinsimu byo hisa, vanhu lava sungulaka va huma laha, ni kombela ku va lava ivi ku nga vi na disturbance lahaya ka red carpet. Ya movha leyi va nga ta hi yona, mhani Nkuna, ni kombela yi yima laha nyangweni. So loko va heta ku pfala ntirho hi xikhongelo, tinsimu letiya byo ba diba, ni kombela rhanga ku huma lava, ende hi nga yimi mahlweni ka khemere. Xo hetelela, lava nga ta na tinyiko, loko se ku hete ku dyiwa, lavambirhi va ta va va tshame kwalaha rivaleni, hi ta va kha hi va xeweta, hi tlhela hi va hi va nyika tinyiko hi ndlela yaleyo. Ku na lava nga ta swi fambisa, swi ta va na order.